Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Kembali lagi bersama saya dalam video CNC Learning. Silahkan dibuka lembar kerja yang sudah disediakan. Buka halaman 7. Jobsheet 1 CNC Milling, kita akan membuat meratakan permukaan dengan alur tepi lurus. Ini adalah lembar jobsheet yang akan kita buat. Kode program CNC Milling sama dengan kode program dari CNC Turning. Bedanya hanya terletak pada kode G dan juga kode M. G54, G55, G56, G57, yaitu pencerkaman benda kerja dan pergeseran titik nol mesin titik nol benda kerja. Bisa dilihat pada gambar ini. Yang kedua ada G90 atau G91, yaitu program menggunakan koordinat absolut dan incremental. Untuk G90 yaitu program absolut, G91 incremental. Bedanya adalah titik acuan dalam menentukan ukuran. Absolut yaitu titiknya hanya satu, terpusat satu di titik awal, sedangkan incremental ketika pahat atau pisau berhenti, maka titik referensi tersebut dijadikan 0. Selanjutnya G0, gerak tepat lurus tanpa penyayatan. Bisa dilihat gambarnya dengan format G0, X-15, Y-15, Z-15. Ini akan bergerak lurus sesuai dengan koordinat sumbu yang sudah ditentukan. G1, gerak interpolasi lurus dengan gerak makan tertentu. Bisa dilihat pada gambar, ini akan membuat siklus kantong kontur dengan contoh format G1, Z-10, F20, yang artinya dia akan memakan dengan ketebalan 10 mm dan kecepatan pisau keras 20. G1, S40, Y48, Z-12 nanti akan bergerak pada sumbu koordinat S40, Y48 dengan kedalaman pemakanan 12. Selanjutnya ada G2 dan G3. G2 dan G3 itu adalah gerak interpolasi melingkar. G2 searah jarum jam, G3 berlawanan jarum jam. Bisa dilihat pada gambar yang sebelah kanan dengan format G2 SY-I5 Z-1, yang artinya bergerak melingkar ke X dan Y dengan titik pusat di 5 dan -1. Dan format yang kedua yaitu G2 XY-CR sama dengan 10, yang artinya bergerak melingkar ke X dan Y dengan radius 10. Gambar tersebut yaitu format yang menggunakan I dan J sebelah kiri, sedangkan format yang menggunakan C ke radius sebelah kanan. Yang terakhir ada M2, M3, M4, M5, M6, M8, dan M9. Ini adalah fungsi tambahan dari kode program CNC Milling. Itu saja penjelasan terkait dengan kode program CNC Milling. Ini adalah Jobsheet 1 CNC Milling. Bisa dilihat gambarnya sebelah kiri. Dengan program yang sudah disediakan, tool yang digunakan yaitu mill diameter 12 mm. Saya akan menjelaskan program dari Jobsheet 1 CNC Milling. G54, kita akan membuat pahat terprogram di G54. G90, M3, T1, F300, F50, yang artinya kita menggunakan program absolut, memutarkan spindle searah jarum jam, memanggil spindle nomor 1 dengan kecepatan spindle 300 rpm dan gerak makannya 50. Lalu G0, X-10, Y0, Z2, yaitu posisi pahat untuk didekatkan di benda kerja. Z-3 yaitu pahat turun ke bawah untuk ketebalan 3 mm. Selanjutnya G1, X-1, Y-1, yaitu posisi huruf A. Pahat akan bergerak pada huruf A. Selanjutnya X51, pahat akan bergerak menuju huruf B. Y51, pahat akan bergerak menuju huruf C. X-1, pahat akan bergerak menuju huruf D. Dan yang terakhir, Y-10, pahat akan bergerak menuju huruf A kembali. Lalu program untuk pembuatan permukaan tepi lurus selesai. Sehingga G0, Z-10 itu adalah pengangkatan pisau press. Selanjutnya X-10, Y10 adalah pengembalian pisau press menuju tempat semula. Program selesai, mematikan putaran spindle. Itu saja penjelasan terkait dengan Jobsheet 1 CNC Milling. Klik icon CNC, lalu pilih CNC System, numeric 802C dan juga atau 802 SE Milling. Klik Run. Ini adalah tampilan dari controller numeric 802
2C, milling. Bisa dilihat mesinnya. Kita langsung saja mengoperasikan. Langkah pertama, kita menghidupkan controller dan mesin terlebih dahulu. Klik K1, lalu klik tombol emergency. Langkah kedua, kita membuat koordinat referensi menjadi 0, X, Y, dan Z. Klik referensi point, klik sumbu koordinat dari X, Y, Z, plus Y, plus X, plus Z. Maka referensi sudah 0 semua. Langkah ketiga, kita memanggil ukuran benda kerja. Klik workpiece, task chart, and CS. Rubah shape into register menjadi G54. Lalu rubah ukuran benda kerja menjadi 50, panjang 50, lebar 50, dan tingginya 30. Klik OK. Benda kerja belum terlihat, maka akan kita munculkan. Klik workpiece lamp. Kita memunculkan benda kerja, maka benda kerja sudah terlihat. Langkah keempat, memanggil pahat yang digunakan. Klik Machine Operation Tool Management. Ini adalah menu pisau fresh dari CNC milling. Kita pilih nomor 1, yaitu tipe flat. Rubah diameter menjadi 12. Add to magazine. Pilih tool station 1. Klik tool nomor 1, lalu mount tool. Maka pahat sudah terlihat. Klik OK. Langkah kelima, menentukan zero point dari X, Y, dan Z. Klik Y. Dekatkan benda kerja menuju pahat dengan menekan tombol koordinat. Ketika sudah dekat, maka kita turunkan harga gerakan dari pisau fresh menjadi 10%. Setelah dekat, kita gerakan pisau fresh. Klik MDI huruf M. Klik S300. Kita akan membuat titik 0 dari sumbu X. Maka sudah tersayat, kita matikan dahulu. Klik menu, pilih parameter, zero offset, arahkan kursor menuju sumbu X. Klik determinan, OK. Pilih huruf plus, pilih huruf plus, lalu offset 0, calculate, OK. Klik menu, nyalakan kembali spindle. Setelah menentukan sumbu X, kita langsung menentukan sumbu Y. Klik parameter, arahkan ke sumbu Y, determinan, OK. Offset 0, calculate, OK. Lalu kita membuat zero point dari sumbu Z. Sudah tersayat, klik parameter, arahkan sumbu Z, determinal, OK, calculate, OK. Maka penentuan titik dari zero point sudah selesai. Langkah ke-6, kita mengetes titik referensi zero point. Kita tes titik referensinya. G90 admin 1, Y min 1, Z 2, tackle start. Maka titik referensi sudah di zero point. Langkah ke-7, kita membuat program. Klik menu, program, hapus dulu latihan 1. Buat program latihan 1 yang baru. New, lat 1. Oke. Ini lembar program kita buat sesuai dengan program yang sudah disediakan. Yang pertama,
G54, enter. G90, M3, T1, S300, dan E50, enter. G0, X-10, Y0, Z2, enter. Z-3, enter. Mulai penyayatan G1, X-1, Y-1, enter. X51, enter. Y51, enter. X-1, enter. Y-10. Program penyayatan selesai, enter. Kita mengembalikan pahat ke semula. G0, Z10, enter. Mematikan spindle M5, M2. Program dari latihan 1 sudah terinput. Lalu kita klik close. Maka arah gerak paha terlihat warna merah garisnya. Langkah ke-8 kita klik otomatis. Tutup pintu, klik machine door, lalu size scale start. Setelah program selesai, buka pintunya, maka dekatkan sehingga program selesai. Sama dengan Jobsheet 1 CNC milling. Itu saja, sekian dari saya penjelasan terkait pemrograman CNC milling Jobsheet 1. Sekian dari saya, terima kasih, sampai jumpa.